Kukkorujussuarivimmi sisamanngorpoq taanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpit? Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Aat. Aat. En, to, iluarisaagut. Iluamik uanga aallartereerpunga. Seniorerua aallarteqqippunga aasiit, ukiunaarn tassa, ukiup sinnera aallakaatitsisassagut pingasunngornerit tamaasa. Tamaasa. Nalunaaqutaq 21.30 tassa unnukkut Quleqeqqa seniorerua isiginnaarneqaqqattalersinnaavoq. Akunnerup affaani sivisussuseqartassaaq. Quleqeqqa. Quleqeqqa. Ilaa soorlu eqqarsaatigalugu aamma nalunaaquttaq ajunngilaq. Soorlu kingullermik malugigatsigit soorlu meeqqat mikisuaq soorlu Aatarmik Iivannertarsimasoq soorlu ersinalaartigisoq. Inuusuttunut TV aallartippoq. Taamaattumik takutittagassagut immaqa ilisarnartorujussuusinnaapput tassa ingerlariaasissarput allanngungaarnavianngilaq. Kisianni imarisai allannguuteqalaarnikuupput. Ja. Jep, aamma filmiliortarput allanngornikuugami taava allannguilaarluta. Ja. Filmiliortarput immaqa ulloq arlaannik takujumaarparsi. Isortartuugami. Ha? Isortartuugami massakkut. Isortartuugami. Hej. Hej. Siulleq takusassarput ilisarisimaneqarlualereersimavoq. Nunatsinni. Taannaavoq tassa aamma. Tusaamasaalaartorujussuuvoq. Anersaarsioq. Anersaarsioq. Katrip immaqa suleqatiginikuuaa qanimut. Tassa qanimut suleqatigillugu. Kingullermik tassa qanittukkut naapeqqikkakku. Anersaarsiunngilagut kisianni soorlu immineq suliarineq qanoq taasara. Taasara. Tassa mediteererpoq. Tarneq iserfigalugu, inuup tarnera timaa tusarnaarlugu. Imminut tusarnaarneq. Immaqa soorlu meditere. Immaqa Aatarmik Ivaanip taanna nassuiaatissaqarluartinneruara qanormitaava taanna immaqa nunarsuarmi inuit nunaanninngaanniit allamukallaarluni. Kakkaak Aatarmik Ivannerpalaangaara. Tassami ilaa. Senior aallartippoq. Nutaamik aamma takutitassaqarpugut taamaattumik fjernsyn ikumatiinnaavoq siullermilli aallakaatitassarput ilanngutassiaq takulaariartigu Aatarmik Ivan. Aluu Katrine. Goddag. Qangami. Goddag. Ingeriarit. Oj. Feriarluarpit? Feriartoqarneq ajorput taamatut nunarsuarmi imatut inissisimatilluni kisianni aap aasarsiorluarpunga. Qujanarlu soqutiginnikkavit imminut tusarnaalaarnissannut. Ullumikkut apeqquteqarpallaarnata oqaluppallaarata timerput, uummaterput, puagut, aqajarorput, ilaalu ilanngullugit maluginialaassavagut silaannaq anersaartorlugu. Immaqa isiginnaartutsinni oqaatigilaarsinnaavara, una sæson aallartinnissaanut Aatarmik Ivan attavigeqqikkatsigu. Piumasarisimavaa, nammineq naapilaaqqaarusullunga. Sunaaffa taama iliornavitsinni. Pissanganaq. Aallartinnginnitsinni nassuiateqqaalaarusukkikkit una uanga nammineerlunga ingerlariaassera. Imaakkamimmi ilisimasakitsut naalliullutik ilungersortut eqqissivittuummata. Eqqissisimaartussaata nassuiateqqaalaarusuppakka uanga ullumikkut maani nunarsuatsinni maani nunatta inuit nunaanni inuuffigisatsinni taasagatsinni nunarsuarmi. Maani. Aajuna titartakkap takutippaa Ulloriaq ateqartoq. Verden. Nunarsuaq. Aajuna nunarput. Takusinnaavallu maani aamma atmosfærerput titartarsimavara assigiinngitsoq portussutsiminngaanniit silaannaap allanngoriartornera anersaartorsinnaajunnaariartornerlu assersuutigalugu aana troposfære. Tassa tassaniippoq uagut ulluinnarni tusarnaarluta anori tusaagaangatsigu anersaartortaqarpoq. Tassa Mount Everest portussusaatut taava qummut ingerlatuarta stratosfærimut, mesosfære, Ilaalu ilanngullugu atmosfære allaat eksosfære taanna portusoorujussuusoq ilaanneqarninilu aamma minus 200 grader issitsigaaq 700.000 kilometer missaani. Soormi una Mount Everest eqqaani inuutitoqartaasimavit tassami? Tassa una takutikkusuinnarpara Mount Everesti nunarsuatsinni maani nunatsinni Inuit Nunaanni portunersaammat. Aana nukappiarannguaq anaanaminut sianertoq oqarniarluni qaqivara. Kisianni taanna eqqartussanngilarput ullumikkut anersaat tarnerit nunaannukalaassaagut, pulaassaagut, nuna inuuffipput nunarsuaq qimalaarlugu, qilammut anersaarput, naassaanngitsumiittoq pulaalaassavarput. Iluatallutit nalassaatit ilungersornat. Qanoq kisimi sulissaaq, taamaattumik issiafimmut maanga innalaariaruit massakkut silaannaq atorlugu. Arraa. Ajunngilaq. Tassa taanna Newtonip nassaava uppernarsisaa oqimaassuseqarneq nakkartarpoq suut tamarmik. Tassa taannaavoq tyngdekrafti. Nunarsuatta kaavinnerata pilersitaa oqimaassuseq manna atmosfæremi taamatut pisarpaa. Iluatappit? Ja, ai. Imaaliussaagut tassa anersaaq malugalugu takorluussavat anersaartorlutit illit silaannaallutit. Silaannaannerni taava pulaassavarput timmit. Silaannaallugu. Qungasinninngaanniit puatit, uummatit, ilaalu ilanngullugit nalugarsuatillu tamaasa iserfigissavagut. Tassani takorluussavat pikunga anersaat tarnerit nunaannut pulaarnerit. Tassaniippoq illunnguaq iserfigeqqusaanngisaq. Aatsaat piffissanngorpat iserumaarpat. Aallarteriarutta immaqa sequnngerlutillu ilummut anersaarujussuassaatit. Oqarpunga sequnngerlutit. Takorlooruk timit tamaat nukillaartoq. Taamaalillutit nalaffigisat massakkut malugeqqissaarsinnaavat. Sequnngigassaq. Sequnngiganngilanga. Isiginanga sequnngigannga. Ilummut anersaaruit siullermik. Aap. Isiginanga. Taamaalilluta aallartinnariarta. Takorlooruk silaannartut oqitsigalutit. Nunarsuarmut tikilluarit. Tassa ingeqqiinnarsinnaavutit eqqissiivillutit, tassa aatsaannguaq nammineerlutit illit takusatit takuatit, malugisatit malugivatit, takorusutit takullutillu, taannalu illunnguaq nammineerlutit titartakkat. Tassaavoq naassaanngitsumut qilammut pigutta. Illit nammineerlutit toqqissisimaffissat. Takusaqanngitsoorpunga. Takusaqassanngilatimmi aamma takusaqaruit ajorput aatsaat ulloq taanna tikippat takujumaarpatit. Inalugarsuatit aqqusaanngitsoorpagut. Taanna kananiikkami ullumikkut pikaniittussaagatta. Anersaat, anersaartorluni timeq malugilaarlugu. Imminut tusarnaarnissaq, naalaarnissaq, taamaalilluni stresseraanni imminut tusarnaanngikkaanni nappaatipilui soorlu kræfti ilagisaalu timitsinniilersarput. Taamaattumik imminut nunarsuarput qimalaarlugu qilammut tappavunga naassaanngitsumut pulalaarluni makkua meteorit arsarneq qaammataasallu tamarmik inugaannut tappavaniippoq. Eqqissilluta sinilerutta. ornitassarput. Aap, nalunaaqutaq taamaalivoq. Akiliutitit tamaanga killeqarput, tulliani maanngaqqikkusuleruit oqaannassaatit. Yes, alianaassusia Adam Ivan, soorlu allanngungaarsimanngitsoq, kisianni soorlu aamma. Allanngorpoq, qanoq pineq soorlu, atsini naalisissimavai. Nå, siullermik immaqa Markus Lukas Christianissannguaq Lyberth. Arlarigaluarpoq atii. Massakkut tassa oqaluttuarami Adam Ivani oqarpoq. Imminut numeruloorsimalluni, imminut misissorsimalluni kinaassutsimi. Taava atini amerlavallaarmatagooq paatsiveerussutigisarsimagamiuk. Taagooq eqqarsarsimagami soorlu mumikkusussimagami inuunermini, taava aappartaarusulluni, immaqa nuliartaarusulluni, taava atini naalisissimavai. Qanoq misigisimavit Adam Ivaninnanngormat? Soorlu inuttut isiginninnerit Adam Ivanimut allanngorpa? Assut kia. Ja, ja. Kisianni allanngulaarpoq. Qanoq misigisimavit aatsaannguaq takuarput meditereeraatit tassa, ja, qanoq nassuiartariaqarnerpoq. Eqqumiitsunermik aasiit Adam Ivan soorlu suna tamaat nassuiaqqissaarluniuk soorlu atmosfærikujuit. Assut kia qanoq kisianni soorlu sinilinngujoraluarpunga ilumoortumik. Kisianni tusarnaarpat? Tusarnaarpara taava qanoq pineq iluaq assut kia soorlu takorusutakka takuakka qilamut. Qanoq ittuunerpa assut kia? Qilamut. Ilumuulaarsinnaavoq. Ilumuulaarsinnaavoq, okay, kakkaak torrassuaq. Kisianni tassa oqaatigigamiuk ila anersaarsioqqittaliссагutta taava pingaaruteqartoq mediterernissara taakku anersaat uannut siuliani aggertartut. Immaqa qanormaa kontrolleqarfigineruniassakkit. Imminut aqunnerusinnaaniassakkit. Aqunnerusinnaaniassakkit, anersaarsioqqilerutta taava timigit eqqissisimassammat. Taannartaa pivaa. Kakkaammi. Ja. Ajunngilluinnarpoq isiginnaartut. Aamma ersinartarnermik taava imaallaat ersisassanngilaq. Senior Wow Wow aallakaatipparput. Aajuna, allakkanik nakkartitsivinnguarput, taannannguaq suli tassa taamaarujoorpoq. Qalipallussut naammassinngilaq, aamma naammassigunanngilaq, ajunngilaq, uagigatta ila. Nalivaatigut. Wow Wow ajusaq, KNR.gl ulluunnuarlu tassa e-mailerfigineqarsinnaavoq. Suusinnaappulluunniit misigissutsit. Asanilersoornerit. Aamma apeqquteqarsinnaapput soorlu inuttanut soorlu Adam Ivanikkunnut arlaannik apeqquteqartoqarsinnaavoq. Aallakaatitsinnut tunngasunut apeqquteqarsinnaavusi. Arlaatigut aamma misigissutsinik inuusuttoq misigisartagaanni assigiinngitsunik asanilersoornerit uumalliornerit, nalorninerit, immaqa Immaqa aamma aappartaarusukkaluarluni immaqa ila qanoq iliussaanga. Soorlu immaqa aamma Senior Wow Wow isiginnaaraangakkit illit qanoq misigisarnersutit. Soorlu immaqa Adam Ivannerlutik, qiiamartarput imaluunniit allat. Nå, isiginnaassia tullia. Yes. Nutaarsiassaq. Nutaamik takutittussanngorpugut. Nuannertuuvoq una. Katrinalu uangalu marluulluta. Suliassutsit assigiinngitsut. Arnaavutit angutaavunga. Tassuunartaatigut eqqarsaateqarnikuuvugut pissutigalugu massakkut takutitassagut, takutittaligassagullu tassa ukiup sinnera tunngassuteqarpoq angutit arnanullu. Ja. Assigiinngissutsigut. Soorlu aamma pisilerumaarpagut eqqarsartaatigut arnat angutillu assigiinngissutaat qanoq ippat. Immaqa eqqarsartitsinerit, isummersortitsinerit. Pissusilersuutigisartagallu arnallu angutillu. Soorlu immaqa angutit pissusaat arnat paasisinnaavallaanngisaat. Soorlu immaqa arsaattuterinerit. Immaqa ilissi pinnersaatit, liipit, allarujussuillu. Ja. Imaassinnaavoq soorlu aappariit erruerujoortut, imaluunniit nerisassiorujortut. Taava soorlu filmiliorlutigit, oqalunngikkaluarlutik eqqarsaataat tusaaneqarsinnaallutik. Arnammi taava qanoq eqqarsartartut aappartik imaluunniit angut eqqaaniikkaangat, angullu qanormita eqqarsartarpa. Ila. Nå, takusassarput tullia, Saanamiippugut, susoqassaammita. Aani. Ilumoortumik ernisuppit? Ilami sussagaluarama. Naamik tamakku nakorsat. Qaa, aallerpoq. Naak, siaaguluaraq. Qissilaarimi, qissilaarit. Sulerpit? Hallo. Qaas. Utaqqilaarit, aani ernisukkami. Aap, aani, ilumoortumik ernertaalerpunga. Qaa, hej. Sianeqqissaanga, qasseqqappat. Qaa, arsaatigut. Takula. Uangamiuna aamma ernissara. Nalualluunniit suussanersoq. Naluarput suussanersoq. Eqqissigit, eqqissilaaruk. Annernaq, nipaarsaaqqussinnat. Hej, Tata. Aani ernisuppoq. Aataanngulerputit. Ha? Aa, aamma isiginnaarpit, qasseqqappat? Aa, telefonissa. Aa, sianissaanga. Nukappiaraassagunarpoq. Aa. Nukappiaraassaarmat ilaa. Ataataga. Uanga aamma nukappiaraatikkusupparput. Niviarsiaraappammi? Shh, qissinnarit. Ha? Imaassinnaavoq niviarsiaraassaaq, sugami niviarsiaraagina? Aalarpalukkunarpoq. Aa, takkutilerpoq. Naamik tamakku nakorsat. Nipaarsaaqqusinnat. Naamik tamakku nipaarsaaq. Ronaldo. Ataatajuna. Sweet. Qaa, iluammiiluunniarit. Ronaldo, takulaana. Angriberissaq, ha? Nilliatitsilaavippoq. Aani, eqqissiinnaq. Imaassinnaavoq ila niviarsiaraasoq. Nå, anniartitsiunnaalaarit. Illinut anniartitsisitsit. Uanga piareersimanngilanga. Sussallugu eqqarsaqanngilanga taamani. Aalakoorama. Utoqqatsissipalaaq. Illit aalakoonnginnavit. Suna? Jumo takkunnianngippat marsertariaqarpara ajunnginnersoq ernissara. Ronaldoarannguaq inunngulerpoq. Aani. Takissanngilat. Aapparinngilarmaluunniit takissanngilat. Ernissaramamiuna eqqissilaarit. Naa, immaqa niviarsiaraavoq. Piita sianerpoq. Mobilerujoqqaminiu. Aluu. Aap, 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 aap. Aap. Ja! Yes, yes! 1-0. Torrak, torrak. Peter, kaingasak, mand. Anden halvleg aallartittuarluarpoq, ha? Ai, ernertaaliippunga. Ernertaaliippunga, ai. Ernertaarama. Ronaldo nunarsuarmi pinngorpat. Ualimut, ai. Sianissaanga, ai. Festissaagut. Eqqissaqit. Ikiussavakkit. Sunaluunniit ikioqqusak ikiussavakkit. Ha. Aa, ilumoortumik. Ilumoortumik taakaniissagaluaruk. Niviarsiaaniassasoq. Pigaluaqaaq naligaasuunersoq. Nukappiaraatiinavilluniuk. Sunnut. Pigaluaqaaq. Sulerpit? Nuunuaq ingiasunnginnissaa anigun. Qaamani sungiutereerlugu. Qaminniaruk! Ronaldo! Juuma, aavuk anillalerpoq. Juuma, aana assigiinnarluunniit. Snapperuna aamma. Ronaldo aamma inunngulerpoq. Kammalaatinnguunnaq. Sumiippa? Familja anersaartorneq aqulaarunikku. Eqqissiillutik nukillaalaarlutik. Ja. Taamatut anillassaaq. Qiananiluunniit. Ila nukillaangama. Yes. Qanorluunniit arnaq eqqarsarput. Illit isumassarsiaqaruk arlaannik, angutit arnallu immaqa assigiinngissutaannik pissusaannulluunniit arlaatigut attuumassuteqartumik. Taakkununnga sammisartagatsinnut angutit arnallu assigiinngissutaat pissusaat, ja, assigiinngissusaat. Aamma illit misiginikuusanninngaanneersinnaasut arlaatigut immaqa paatsooqatigerujussuarsimavusi aapparisallu imaluunniit kammalaatillu angullu imaluunniit arnat kammalaatillu. Paatsooqatigerujussuarlusi pissutigalugu arnaagassat angutaagassat. Taakkuussinnaapput aamma oqaluttuarilaarsinnaallutik. Illarnartunngorlugit. Taamaappoq tassa uunga aputtassagaluarput, atuartassagaluarput immaqalu suliaralugit. Ila. Ja. Isiginnaartut tullia takusassarput pissanganaq immaqa oqaannarsinnaavugut. Yes. Come back. Atisakka errortaapput, qumarsimagami attumalaapput. Qillannguaq. Åh, kaasoojoq, mand. Qanormaa, mand. Smukke. Ej. Ajunngilaq. Kaasoojoq, mand. Uteqqippa. Sukkataarnerullutik. Ilumoortumik aasarsiortuaruloornikuugatta. Liverpoolimiilluta. Ajuusa. Takkutileriallarput Manchesterit. Aappaluttuinnaat isumaarlunga trøjeqarkaa. Palernerloruloorsimasut. Soja, aasarsiortuarpit. Suu, suu. Takuneqarsinnaasut sumiissimanersuutit. Manchesterimiissimagavit aappaluttuinnaavutit. Kaa, usi. Inuuneq allanngorulornikuuvoq. Tassami. Pissutsit. Taamaatsillugu uani. Nul. Qanoq allanngornikuugami inuuneq? Tassami. Periarfissaq taamaaginnaraluarpoq kisianni soorlu. Oddserneq unitsippara. Ajuusa, aasaanerani. Kaa, ilumoortumik oqaannassaaguma. Oddserneq inuunertaarunikuuvoq massakkut. Oddseqqusaannaarpoq, oddseqqusaannaarpoq, uaniinnga, uaniinnga, sumiimima. Bankerortilerpaatigut. Sulten færdig og fallit. Uanga inuuneq taanna soqutiginnginnakku. Ikiorsiissumik tunineqarama. Ilumoortumik oddserusuleraangama, kaa, paparazzi-rsuinaasi. Oddserusunnavinaagama, kaa, soorlu. Sajuusaruluulertaama. Kaa, soorlu. Soorlu. Killissaa qaangertuulaartaa. Unarujoorkaa, tassii. Aatserusukkussinga, Qillannguaq. Sususian tamaani. Nammineq tamakkua kammalaatik tarsartartut. Pussiutaqqiik. Jo, Juaat, kalaali Juaat. Juaanut pulaarak. Tupatserulaarami, ai. Tilloruluunngitsorsuut ilumoortumik qanillitit. Tupatsikkaminga. Kalaaliugaama tupassaaris nammineq tuparuloorkaa. Tupatsikkaminga. Tupatsinnaranga imaalillugu tigugakku, kaa, toqungajallugu. Soorunami sukkanermut. Tupakkami niliaratallattorsuullunga. Amiilaarnermut qanorluunniit kilerput. Naam, Juaanut kammattaariak. Ujuaannaassuaq tigusaasimagama. Paasisaaruloortorsuullunga. Kamannarpaa. Taamaammat una aamma periarfissaq. Tassami. Orsissaartumik. Otsertarunnaarami taava susarniarpit? Otsersuaq eqqaaneqartartoq. Allah! Alanganiarulu! Ungasiani isigaluni ingama. Kammalaatikka tarsartartukasiit nul! Jakuaakasilluni pussinnut eriasaassagaluarama. Taqqikatannaqaaq. Takuss eqqaamallugu Snapchateqarpoq. Soorunami aamma Facebookimi quppernerama aana. Smukke. Kakkaak. Periarfissaqaasa. Smukke. Hej. Nipaatit. Ajunngilluinnarpoq, tassa aalajangiussimavarput Qillannguaq aamma ingerlaannassasoq. Qillannguaq nuannarineqartorujussuusoq paasivarput alutorineqartorujussuusoq. Ja, aallarteqqaarmat akerliusoqalaaraluarpoq kisianni piffissap ingerlanerani soorlu paasiartugaaraat. Ja. Qillannguarlu aamma isumaqarpugut kipiinnarsinnaanatigut taama sukangatigisoq. Sukangatigisoq. Hej. Hej. Qillannguaq tassa kinaassusinik allanngortilaarsimavaa oqarneratut. Ja. Soorlu aasaanerani ortertarunnaarsimavoq pissutigalugu immaqa. Ja. Immaqa aamma ajorsakatakkami. Tassami. Tassami Liverpooliugami. Hej. Kisianni tassa ukua fidget spinnerikut atortalersimavaat. Ja. Abstinensinik eqqissisaatigalugit. Iluaqutiginerpaaq. Iluaqutiginerpaaq. Eqqaamallugu Qillannguaq Snapchateqarpoq. Qillannguaq aatsersinnaarsi. Aamma Facebookimi qupperneqalernikuuvoq Qillannguaq 88. Tassuuna aamma malinnaavigisinnaarsi. Eqqaalaasara Adam Ivan aperinikuugaluaratsigit soorlu qupperneqarusunnersoq Facebookikkut. Inuttaatagooq teknologi upperivallaannginnamiuk ajornarpoq. Pisaarusunngilaq. Taava kisianni uagutsikkoorlugu. Tassa uagut aqqutigaluta allaffigineqarsinnaalluni. Ja. Tassa ima Adam Ivanip, uku Facebook social mediat inuiaqatigiinni aserorterisutut oqaatigigamigit. Inuttut qanillutik imminnut isigaluta malugalutagooq. Oqaloqatigiikkutta malugalutalu silarsuaq nunarsuaq oqinnerulersinnaavoq. Ja, Adam Ivan. Ja. Isumaa. Yes. Isumaa. Saperasi isumaqaleritsi. Ajunngilluinnarpoq, sapaatip akunnera tulliani aallakaatitseqqissaagut, qujanarsuaq fjernsyn ullumikkut isiginnaarakku, sapaatip akunnera tulliani pingasunngorpat nalunaaqutaq 21.30 kingumut aasiit taamatut Sini Wow aallakaateqqikkumaarparput. Takuss. Anersaarusun. Bye.